Halo Sobat RFI, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi sejumlah wilayah di Indonesia berpotensi mengalami hujan lebat hingga angin kencang pada Minggu 19 Juli 2026. Masyarakat diimbau untuk meningkatkan kewaspadaan terhadap potensi cuaca ekstrim yang dapat terjadi. BMKG menjelaskan, kondisi ini dipengaruhi oleh adanya daerah perlambatan angin atau konvergensi yang terbentuk di sejumlah wilayah, seperti Aceh, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Nusa Tenggara Barat, hingga Papua. Selain itu, terdapat pula daerah pertemuan angin atau konferensi di beberapa wilayah perairan Indonesia yang berpotensi meningkatkan pertumbuhan awan hujan. Berdasarkan perkiraan BMKG, wilayah yang berpotensi mengalami hujan dengan intensitas sedang hingga lebat meliputi Aceh, Riau, Kepulauan Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Bengkulu, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Sulawesi Tengah, Sulawesi Tenggara, dan Papua Pegunungan. Sementara itu, Sumatera Utara, Sumatera Barat, dan Sulawesi Selatan diperkirakan berpotensi mengalami hujan lebat hingga sangat lebat. Adapun wilayah diprediksi mengalami angin kencang antara lain Banten, Gorontalo, Maluku, Maluku Utara, Nusa Tenggara Timur, Papua Barat, Sulawesi Selatan, dan Sulawesi Utara. BMKG mengimbau masyarakat untuk tetap waspada terhadap kemungkinan terjadinya banjir, tanah longsor, pohon tumbang, maupun gangguan aktivitas akibat cuaca ekstrim. Bagi masyarakat yang hendak berpergian, disarankan untuk terus memantau informasi cuaca terbaru dari BMKG dan mengutamakan keselamatan. Demikian informasi cuaca hari ini. Tetap waspada, jaga kesehatan, dan ikuti terus informasi terkini yang akurat serta terpercaya hanya di RFI Media. Saya Sylvia Ramadhani pamit undur diri. Sampai jumpa pada berita berikutnya.